Henri V. Henri V. À ce nom ne guérit point d'outrage pour l'héritier d'Élise, emporté par l'orage. Où l'on salue un roi, je ne vois qu'un enfant, et respecte le front que sa candeur défend. Pourquoi te maudirais-je, infortuné? Sans doute, tu es la royauté plus qu'on ne la redoute. Je garde ma colère à tes bourreaux, à ceux qui stimulent pour toi l'avenir paresseux, et qui, pour t'ajuster à la robe virile, t'imposent un effort douloureux et stérile. Les cruels t'ont volé ton âge d'or. Ils ont imprimé sur le tien les soucis de leur front. Te versant goutte à goutte une espérance acide, ils consomment dans l'ombre un long infanticide. Ah, maudit soit le jour où Paris étonné, comme un présent d'enfer accepta Dieu donné. Hélas, quand les valets du trône héréditaire de l'auguste naissance adoraient le mystère, quand le canon hurlait la vie officielle, par pitié pour la France et pour toi, plutôt au ciel qu'un bohémien, fouillant dans ton berceau de fête, au baptême royal lui dérobait ta tête. Tu pourrais aujourd'hui danser sous tes haillons, les chevelures au vent, courir les papillons, moissonner à plein bras les campagnes fleuries, écloses sans parfum sur tes tapisseries, et t'endormir à l'aise aux portes du palais, qui fait peser sur toi ses murs et ses valets. Ivre de joie et d'air, riche d'un budget mince, tu vivrais mendiant, toi qui végètes prince. Dieu ne l'a pas voulu. Sur des parquets luisants, tu heurtes tes genoux au front des courtisans. Et les ambassadeurs, qu'un huissier te présente, brisent tes hochets d'or dans leur marche pesante. Puisses-tu succomber à cet ennui profond, car l'avenir pour toi s'ouvre noir et sans fond, car tes persécuteurs font briller sur ta tête un joyau dont l'aimant attire la tempête. Ta raison, disent-ils, a mûri promptement. Tu lis Goethe et Schiller sur le texte allemand. Eh bien, tu comprendras mon arrêt prophétique. Enfin, si quelque jour la chance politique te renvoyait au trône et courbait sous ta loi un peuple frémissant qui ne veut pas de toi. Si tu devais un jour, ce qu'au destin ne plaise, allonger d'un Bourbon la chronique française, une émeute sans fin bourdonnerait dans l'air et livrerait Paris aux brigands de Schiller. Pour chasser les démons ardents à ta poursuite, tu t'armerais en vain d'un aumônier jésuite. Tu flairerais de loin chaque placet, de peur que son pli n'exhalât une horrible vapeur. S'en heurterait encore au seuil des ministères, stable irrétroublé des fêtes militaires. Louvel de son tombeau sortirait furibond, son vivace poignard a soif du sang Bourbon. Mais ne te flatte pas même d'un jour prospère, tu ne dois pas mourir de la mort de ton père. Et si tu te mêlais à des brigands bénis, on creuserait ta fosse ailleurs qu'à Saint-Denis. Miraculeux sauveur, n'écoute pas les mages, dont ta crèche dorée attire les hommages. On dit que, pour tenter l'Achille de 13 ans, ils glissent une épée à travers leur présent. Ah, si par leur conseil ta jeunesse est trompée, malheur, car nous aussi nous t'offrons une épée. Mais, sentant à la fin notre clémence à bout, nous te la présentons par la pointe. Et debout. Et qu'as-tu pour appui? Quelques têtes ridées, dont les cheveux de neige ont glacé les idées? Des manins du régent, des docteurs et blasons, imbécile Caleb de ta vieille maison? Dont le sang, rare et froid, se figeant sous la hache, à la main du bourreau ne ferait point de tâche. Parmi ces noms obscurs,
Il en est un brillant, un que nous t'envions, un seul, Chateaubriand. Mais sur les lauriers verts qui forment son trophée, par le tige de lit, en vain il t'a greffé. Son génie puissant et nous le défions. Hélas, il est passé le temps des enfiants. Sur les palais détruits, ses pleurs et ses prières, abondants, ont coulé sans émouvoir les pierres. Pour écouter ce prêtre au chant mélodieux, nous voyons trop les vers qui rongent ses faux dieux. Sa voix, lorsqu'à ta cause il promet la victoire, pour la première fois se perd sans auditoire. Et, dans sa loyauté de chevalier chrétien, il perd son avenir sans restaurer le tien. Dis donc à ce vieillard, puisqu'il daigne se mettre aux genoux d'un enfant qu'il appelle son maître, dis-lui de refuser au profane débat des mots qui ne sont point la langue d'ici-bas, de se réfugier au monde qu'il se crée et de ne point offrir une tête sacrée où la vieillesse pèse, où tant de gloire à lui, au glaive que la loi craint d'égarer sur lui. Quant aux preux chevaliers que ton exil attire, qui vont, gras et vermeils de 3 ans de martyre, prosternés à tes pieds leur dévouement profond, pour hâter ton retour, sais-tu bien ce qu'ils font? Ils élèvent au ciel leurs mains et leurs prières, attisent de soupirs des feux incendiaires, comme le peuple juif, dans un lieu souterrain, aux profanes regards cachant leur sonnédrin, avides du grand jour qui ne doit jamais naître. Quand la tempête gronde, ils ouvrent leurs fenêtres, poussent un cri de joie et regardent en l'air si l'envoyé du ciel tombe dans un éclair. Je me trompe. Au grand jour, la basilique ouverte nous lâche pour défi sa procession verte. Et quand la nuit est sombre, et marguillis et tremblant, à son clocher honteux arbore un haillon blanc. Ton nom remue encore, au fond des sacristies, des fous que nos dédains ont couverts d'amnistie. Et ces Bretons, marqués du type originel, suçant l'horreur des bleus sur le sein maternel, bétail aveugle et sourd qu'un gondi populaire fouette vers l'abattoir à coups de scapulaire. Mais, chaque jour, pâlit leur fanatique instinct, le grand buisson ardent de lui-même s'éteint. Tu seras à ma peine, et déjà l'armorique ne verra plus en toi qu'un fantôme historique. Si tu parais alors, si quelques flots marins jettent sur le récif les lèvres de tarin, les pêcheurs, oublieux d'une époque effacée, demanderont d'où vient l'étrange cétacé. Et, comme les débris d'un navire lépreux, comme les os d'un phoque anonyme pour eux, repousseront du pied, à la mer qui la porte, le cadavre flottant de leur royauté morte. Si ton clan vagabond, pour vaincre sans danger, se glissait dans nos ports derrière l'étranger, la terre de l'Ouest, grâce de funérailles, aux Français renégats ouvrirait ses entrailles. À l'appel de Sinon, les ennemis venus reculeraient d'effroi devant ces bords connus, car ils verraient encore un linceul d'algues vertes rouler des eaux blanchies sur la plage déserte. Et le flot prophétique, au coup de l'aviron, répondrait en grondant « Quiberon, Quiberon ». Écoute, cependant, quand tu pleures la France, si le mal du pays est ta seule souffrance, si l'exil t'est mortel, espère, mais attends, que les nouveaux Bourbons aient achevé leur temps. Un règne à l'agonie aurait peur d'un fantôme, un trône chancelant craint le choc d'un atome. Ta légitimité doit effrayer la leur, mais tu n'es rien pour nous, que faiblesse et malheur. Plus radieux après une éclipse totale,
quand juillet brillera sur notre capitale, fuis ta prison dorée et viens, sans appareil, libre et seul, refleurir à ton premier soleil. Nous aurons oublié quel fut ton apanage, nous fermerons les yeux sur ton pèlerinage. Viens, nous te promettons un spectacle inouï, dont les fêtes des rois ne t'ont point ébloui. Alors quelques David, au dessin gigantesque, prenant le champ de Mars pour toile de ses fresques, devant la liberté fera mouvoir les cœurs des citoyens joyeux, des guerriers vainqueurs. Qui sait, le tourbillon de cette farandole t'entraînera peut-être au pied de notre idole. La voix du sang français dans ton cœur enfantin étouffera la voix du sang napolitain. Et, fier de partager notre gloire future, tu solliciteras des lettres de rupture. Alors, si des bivouacs fument à l'horizon, soldat, va conquérir un laurier pour blason. Et, comme Ivanoé transfuge de Solim, étonnant son pays d'un courage anonyme, dont le tournoi sanglant couvre la liberté, fait dire aux spectateurs, gloire aux déshérités. Ouais, confond pour jamais ton avenir au nôtre. Sois vraiment fils de France, et plutôt ciel que l'autre. L'autre orphelin, débris d'un empire plus beau, puis revenir aussi de l'exil du tombeau. Mais que sert d'embrasser une vaine chimère? Ils sont perdus tous deux pour la France, leur mère. Dans la grande cité qui leur donna son lait, ma pitié caressante en vain les rappelait. L'un ne peut soulever la pierre sépulcrale, l'autre, inhumé vivant dans sa pourpre royale, grelotte comme lui sous les brouillards du Nord. Je parlais à deux sourds, l'égoïsme et la mort.